Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun musyabihil wal ikram, ya wal jalila wal ikram. Subhanal malikul quddus, subhanatil izzati wa azzamati wa haibat wal qudrat wal sultan wal kamal wal jamal wal kibriyai wal ijabarut. Wa la ya'futu wa la ya'budu abdah. Suhubukum quddus rabbuna wa rabbul malaikatihi wa ruhi. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. La nabiyya ba'da amma ba'du. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin atas segala limpahan karunia rahmat dan hidayahnya, serta dengan izinnya juga kita dapat menjalankan amanahnya, beramal dan beribadah zahir batin dunia dan akhirat. Bersalam kita tidak akan pernah kita lupakan. Marilah sama-sama kita panjatkan pada junjungan kita Nabi Allah, Nabiul Akhir Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atasnya kalimahnya kita kalamkan dengan menyampaikan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita tak seronok terlupa kita berseronok kepada Allah, mengucapkan segala puji kita kepada Allah dengan pelimpah rahmat Dia, nikmat Dia kepada kita, sehingga apa yang kita hajatkan, pasal-pasal apa yang kita ingin, kita berkehendak kepada Dia, kita ucapkan ribuan alhamdulillah kepada Allah. Dengan selagi kita belajar tentang ilmu-ilmu tauhid kepada Allah, maka kita selalu tak pernah bosan berselawat lagi kepada Nabi kita, Nabi Allah, Nabiul Akhir Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada jemaah kita, kaum muslimin muslimat yang berbahagia dimanapun kita semua berada, pada tajuk hari ini saya akan sampaikan, saya akan ucapkan kalam-kalam Allah pada surat Al-Ma'arij ayat 23. Surat Ma'arij ayat 23 ini tentang pembahasan daripada hakikat solat do'im. Jadi kita ni para jemaah, terutama kepada jemaahku di Malaysia, Brunei, Thailand, Singapura, dan termasuk daripada negeri Melayu semua, kita ni tak faham apa yang dimaksud daripada solat do'im. Solat do'im ni sering orang tu dia cakap solat 24 jam. Sehingga sebagian orang kata dia tu tak payahlah solat 5 waktu lagi kalau kita ni sudah seronok pada solat do'im. Ini tak bolehlah.
Solat doim ni kalau kita tak faham dari mana solat ni asal daripada dia, usul daripada solat ni apa daripada solat. Kalau kita ni tak faham, tak payahlah kita ni mengqadimkan sesuatu hal yang kita tak faham. Jadi solat doim ni awal daripada perjalanan Rasulullah dalam hal Isra dan Mi'raj sallallahu alaihi wasallam. Beliau kata pada kita, ikutilah jejak-jejakku atau jejak orang sebelum kau sendiri. Selama perjalanan Rasulullah di dalam melakukan Isra dan Mi'raj, perjalanan yang sangat panjang, sehingga perjalanan ini yang disebut daripada Isra dan keberangkatan diri daripada Rasulullah dikatakan daripada Mi'raj. Inilah yang dikatakan perjalanan doim. Awal ni kalau tak faham apa yang kita kata doim, doim itu bukan sebuah solat yang dia gugurkan solat lain. Doim ini adalah suatu solat yang mana kalau diri kita ni sudah berzikir kepada Allah, semua sifat-sifat Allah pada diri kita, apa sifat nur pada diri, apa zat pada diri, apa batin pada diri, apa sir pada diri, semua sudah mengingat Allah, maka semua pun sudah menyembah Allah selama 24 jam. Jadi yang dikatakan solat doim ini adalah alam diri seseorang itu telah melakukan menyembah Allah 24 jam. Nah ini tentu kita tahu adab, kita tahu cara-cara dia, macam mana kita bisa macam tu. Faham tak kita macam tu? Terus macam mana diri kodrat pada diri orang yang solat doim? Solat doim ni orangnya tak bolehlah ada kuat kodrat daripada zahir. Ya. Zahir bagi orang solat doim adalah suatu perintah untuk dia menyembah. Tetapi yang selalu menyembah dia tu adalah kodrat daripada diri dia sendiri, yaitu yang mana nuraninya, rohaninya, rabbaninya, sirrinya, batini, semua daripada kodrat itu disembahlah Allah. Nah, diri kita macam mana? Diri kita ni memiliki akad daripada cara ini, memiliki pasal cara penyampaian. Ada tajali-tajali yang kita seronok pindahkan. Apa yang harus kita pindahkan? Jiwa kita ni lebu ke dalam nyawa kita, nyawa kita lebu ke dalam batin kita. Nah, apa yang hal yang tinggal? Yang tinggal tu adalah kodrat batinnya Allah semata. Jadi yang tinggal lagi itu adalah kodrat batin Allah semata. Nah inilah yang menjadi seronok daripada kita dalam mengamalkan. Kita cari. Makanya kalau orang yang sudah paham solat doim itu, orang makrifahnya itu sudah tinggi. Makrifah atau kita cakap daripada pengenalan Allah, marifat daripada pensaksian Allah, marifat turuh daripada kodrat hayatnya Allah pada diri dia. Dia tu sudah faham lah semuanya. Dia itu tengok semua, dia tak tengok diri dia lagi.
Dia rasakan hidup, dia tak merasakan hidup di dia lagi. Dia sudah paham perwujudan sifat hayat bagi Allah pada diri dia. Jadi kalau dia doim, berarti dia kemana pun dia pergi, dia selalu menjaga. Dia menjaga daripada kodrat tadi. Jadi kalau doim itu dia lebih kuat pada sifat menjaga. Jadi bukan kita ni sudah paham doim, tiba-tiba kita ni tak solat 5 waktu. Itu tak ada lah itu. Tak boleh lah itu. Tak ada istilah orang bisa lepas 5 waktu kerana dia bisa solat doim. Ini banyak sungguh saya lihat ni di daerah kita, orang yang pergunakan dengan alasan tak fahamlah kau solat saya. Nah inilah kebatilan. Selagi ada kalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jadi tak ada lepas dari persembahan lah. Tak ada satu pun yang tak sembah kepada Allah. Jadi kalau kita ditingkatkan oleh Allah pemahaman kita, Allah buka Al-Baqarah ayat 269, dia angkat derajat pemahaman. Itu bukan kita bebas daripada 5 waktu. Tak boleh kita ni mempersekutukan pemahaman kita daripada kemudahan Allah. Untuk itu pada jemaah semuanya, kita ni mendapatkan solat doim sebagaimana kita telah faham daripada kalam-kalam Allah. Allah juga telah kalamkan daripada Al-Quran, surat Al-Ma'arij ayat 23. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina hum ala salatihim da'imun. Nah ini, kalau kita paham do'imun, ada kalam di situ deh. Kalau sudah ada kalam pada kata itu, berarti itu sudah batin makna dia. Berarti itu sudah batin makna dia. Jadi kalau dia sudah batin, macam mana cara dia biar? Nah, macam ni. Kalau kita sudah diarahkan kepada batin, jiwa kita batin, nyawa kita ni batin, diri kita juga batin. Nah, apa maksud itu? Semua berasal daripada kodrat batin. Artinya kalau kita dengan akal, semua dulu tak tampak. Kita tak tampak oleh tak bisa, satu pun tak bisa tengok kita. Manusia itu sudah ada sebelum semua ada, kata Allah. Nah, artinya itulah yang dikatakan sifat yang tidak terlihat sebetulnya. Walazina jahadu fitna lahadiyahum subulana. Manusia itu keciptakan dari rahsiaku sendiri. Tak ada satu pun lah yang bisa tahu kecuali diri dia sendiri. Ini yang dikatakan allazina hum ala salatihim da'imun. Jadi kalau dia tetap paham dengan dia duduk di rumah dia, kita tengok dia duduk. Kalau kita bisa tengok dia, masih dia saja yang kita tengok, atau kita tengok diri kita masih tengok diri kita sendiri, itu belum Makanya kita harus kembali do'imun. Nah, do'imun itu apa?
Doimun itu jiwa masuk ke dalam nyawa. Jiwa kita masuk ke dalam nyawa kita. Nyawa kita masuk ke dalam batin. Maka batin maujud menjadi dohir. Am. Nah, kalau macam tu, macam mana kita melatih daripada diri kita ni tentang benda yang kita amalkan. Jiwa lenyap ke dalam nyawa, nyawa lenyap ke dalam batin, batin wujud menjadi zahir. Allahu fadhiru wallahi fil batinu. Aku juga, kata Allah, yang bersifat zahir, dan aku juga yang bersifat batin pada diri kau tu. Nah, kalau sudah dia semuanya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, seronoklah kita di situ. Kalau dia wa huwa padamu, wa huwa ma'akum aina, maka saya ma kuntum adalah engkau. Itu jaminan al-hadid dalam Al-Quran. Jadi kita ni, sebelum kita faham kodrat-kodrat Allah yang mengingat Allah, wujud Allah, melihat kepada mawujud, melihat kepada wujud dia, jangan kita kata kita sudah solat do'im. Kenapa? Orang terlalu salah pahaman dia. Dia kata solat tu yang benar itu adalah do'im, solat 5 waktu itu adalah perhiasan. Nah, inilah orang yang tak boleh dia cakap macam tu. Tak boleh dia cakap macam tu. Kerana solat do'im adalah solat sebuah ilmu yang diwarisi oleh para nabi dari Rasulullah tentang perjalanan dia menuju Isra dan Mi'raj. Perjalanan dia tu. Jadi bukan kita mengikuti dan mengambil kemenangan diri kita dengan menggugurkan amanah salawatul fil mi'raj 5 waktu. Tak boleh. Jadi kalau kita sudah faham macam mana cara kita ni mendirikan solat yang dikata kita di solat do'im, lenyapnya jiwa kepada nyawa, nyawa lenyap ke dalam batin, batin wujud dalam pandangan zahir, zahir tu juga dia semata. Nah, kalau sudah kodrat-kodrat diri ini selalu dia ingat Allah, bukanlah kita yang ingat Allah lagi, tetapi dia yang ingat adalah benda dia. Benda dia itu adalah diri dia, kodrat dia sendiri yang sudah dia tengok terus. Yang kodrat diri dia sendiri yang dia ingat dia. Kalau diri dia ingat dia, kitalah orang yang banget mengatakan aku sembahlah engkau, kerana aku adalah zahir daripada engkau. Jadi macam cebulah pada jemaah sekalian, marilah kita ni tingkatkan terus pendapatan. Kita tingkatkan terus faham kita. Derajat ilmu kita, kodrat diri kita, kita tingkatkan agar kita mencapai suatu rasa diri kita, mencapai derajat diri kita untuk layak kepada pantas menghadap Allah, baik dalam solat maupun di dalam hayat. InsyaAllah dengan kita selalu belajar, kita yakin. Ingatlah pesan saya kepada seluruh umat muslimin dan muslimat. Kalau kau tu tak faham, kau tak sabar belajar, tak tahan kau sulitnya belajar, maka kau harus tahan susahnya hidup ni. Ya, kalau kau tak faham,
tak semua tahan sulitnya beraja kepada Allah, maka kau harus tahu dan kau harus tahan sulitnya hidup. Nah, itu janganlah kita sampai macam tu. Nah, kita lah tingkatkan pahaman kita kepada Allah, insya-Allah. Semua kita pelajari dan semua berawal daripada tak tahu menjadi tahu. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan selalu sonok bermujahadah kepada Allah. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.